Sharky Mahan, Heard Farbishokan and Hresla, Stuart Davidson, Arila George. Na Sandbank Stuart Turmoy to knowing has Stuart. Sal Narpisha show won't a cold tushan but ha. Spearson. Well, Spearson Shinny and Urius can chuck you, ach Spearson Fianchini Acha and the skipping a halapa co you. George Dolomach on a life yard. Stuart Kamal Sulet, George and Rast. Shun Anisha, well, be out the goy, let's re mach a shun, should the quant ma. But Hayak the cave poinkin on hun. She had your caddy hit. Would pick Rogadich Stoche, ach, she a poinkin geok, son and hookal on hun. Daf di hwn o hwg cain i, so gyda chael eich ceil yn hynny'n chanel yn hynny'n da ffoing ffo gach bydd i hw. Cwys yn y cwad cyrsg lior yn yr asd y hw yn amasydd. Bi Stuart ys hwn. Braha gwael oedd y syns, fi eich ni John Kendrick yn cwydas Jack Rwan fa yn yr asd, ach cwys yn dod bwylwch mae'r bychylwys gyda hat ydw ffwn y loyn y bygan am y hyn. Yn y cwant cast gylior yn yr ast. A Stuart ydd y rhymer hari a ddechiad wael e Rob gymi os noch gael ria macha chich an hyn. A dda sian y ho, le George gyta. Sian an eisiau hwyd a ni gech di hyn sian a chad y bag ar ffyn y loyn yr iysg. Dwi'n bag dy zigzag an y ho. Sian Stuart ha. Bi a gwael, nid ydw sesion i gwael pars yn y ffarbysg, bwyd sannig RD dda han y runs ecysyns. Ni lys am iawn fiwr eich le mae'r cwys yn y dol yn rast. A eich yn siws gan cwnio chwg yn rast. Bo'n at skip yn y halap y hedd Stuart on y hyn. Halap y rwych gychwch chi'n mynd o'ch tŵrws ron y sio. A cwad cwrstol on y hyn yn rast na chel. Gyda si lwa môr a sio. Nyna cydrag y Stuart ha, dy fi anho ymwydwch tŵr ysro yn y sio. Na i'ch poen gen hyddi chyd os yna'n rhwysig. Chael ag anna rhi yn y hyn cios gylior. A dod a'r sŵs yn hyn gyfai a sŵl yn y siarydd. Dedol hachard yn y ho, a diwch dwi'n rwag y gymach. Cw o can y George chan i'r tor iol y sicydd fi gweld pars na ffarth bys yn y gynnydd o sio. A cymal George Bys y ffolaf o'r bynd rast. Take time, ha gra, ha gyddoch y gyrri. Cwys yn y hoch, grwch y gan y hôn rast. Siawt yn iol sy'n hegge. Dan! Come by! Dan! Dan! Siwna dyn is, diolch... Yn y cyrdd i chi glwys, diolch y gynnau am llast yn y hyt. Siawt ag... Dan! Siawt ag fan yn y hyt. Fet na gai, gydiolch sy'n hwnt ag. Come by! Dan! Mae'n mynd i hynny'n cyrdd i chi. Lly gael y ffolaf o'i'r rhysg bygan, hans doch rwad rwyd byg Croasgeth. Mae'n mynd i'n siarad i hynny'n rhi. Siol chyfad y ffolaf sa George yn rast ha. Mae'n mynd i'n cynnig o'ch gwrdd y lwyn y llost yn y ho. Mae hadd y lwyn y llost. Fyddi a diwch lly gael gaif.
dwlych sio hi anu mach gyda. Colos gyfer a dorait gyda. A, syna tri. Hi George on the chicken gash and anish chin is chach and yalaf. Shen mas gan hwt shios chan eich arcl sgari yn ish. Farafel, Stuart y Fihru. Iech eto tri son o rwocach. Tôn y siar for Stuart yn hyn. Agus for George. Da chyre, a sy'n ish cola. Shen ag yw'r un drast. Come by! Come by! Come by! Come Gymru oes noch a Stuart chan i'r coler o'r na mi i'r coler o'r fe ga gyma ffyrus na fe ga chyn chan y singl o si tat yn ish corom o'n hyn trwy'r siach George ar o George bilo cyn jod efo tach yn hyd dwysan poing an hyd ga Stuart agus George siod as yna yn gynish Sy'n gael tor triple chyn eikyn. Eikyn na ein cael sio. George ma, son smach gan iedd ychyr asio dyr iast. Mae'r fam i graf, sy'n gael tor triple chyn eikyn. Eikyn na ein cael sio. Sy'n cyd i chad diwch o jolt o gol ysdiach a tor gan y cip adyn. Gma ffiau. Gma anosol. Sy'n gael a cord yr wytio na dda cwtio mor y ho. Na dda yn gwydd o'n Yn ynghorn oedd yna hyn. Os Stuart, fiach ydi ein i arwch o môr sy'n gos. Sian yn ish yn y cyrdd eich dos Jack Stuart yn y mae hwnnw hyn. George diolch yn cymal. George yn hyn fiach yn gwneud smac y chymal yn y cyrdd eich. Stand off ac yn hyn yn yr ast. Cwod o fwn o'ch y sio, a ni eisiau rhai fi eich. Ach sy'n at ystau! O wel, mae'n gisiach ma yn hyd, 3 pwynt yn tri ag gyda. Dyma tam o chwch feic yn y pwynt yn asio o Stuart. Fe mi hi'n adrach o gybychyl am feic yn Stuart yn y skipper, yn y holapa. Fydd charage gan y ffrogram o han. A sy'n iedd fi gael entyn ffo. Fo hws agos cain i'ch ysig o dyfwn eich a farpys na halapa hiad strych y fagyn. Na bal yn tre o'n ysir o'ch gar. Yn da fil ys o hwch. Ach sio an o hwn ish. Hw oedd a single an o hyn. Di yn y byddi hwn dol y gra. Stuart y tortsulydd o chwlw di hat y gra. Chan iawn mi smyn eich o gyfle at y gwal rish. Wel. Chan iawn mi bylwch cain joch. Ni'n fylo ceindioch de Stuart y dolygram yn y sian. Ach, a sian y ciolwch yn gynistoch yn gymiar fi mach a chiche. Fe mi a poenc yn chodi gan anion ho. O, sadd fi mach a chiche. Ciad llechio tynnau ga Stuart agus George. Wel, fo sy'n iolich y goffer gyma o Robbie Welsh a Shirok